θα είμαι, εγώ είναι η Λάιρα. Για να τα έχω πει. Erum við ekki að tala allavega eitt svona hefi óskjóla handa kallinum? Jú, takk. Láttu bara vaða. Þú veist að ég geri allt fyrir fúsa kallinn. Takk þetta með þér í vinnuna og bjóttu félagunum með kaffinu. Svona! Hvað er þetta? Gjafabréf. Á námskeiði línudansi. Við ráðum við að ræða þú hefði bara gott að því að fara meira út. Afsakið þér ykkur séns að fá far hjá þér. Kosi? Ég var hérna spá í óskalag. Viltu koma inn í te kannski? Bjóða manneski og gagstaðu kyni í tepolla, þýði bara eitt, það vita allir, þetta er alþjóðlegur staðar. Bara svo hrættum við sért að miskil eitthvað. Og takk fyrir að drepa mig ekki. Það var ekki þetta.